Чӑваш Енре кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе пин ытла проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Вӗсен шучӗ тата та ӳсме пултарать. Документсене ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнче 103 пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртесшӗн. Вӗсем валли 207 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫатракассисен те кӗҫех шыв ыйтӑвӗ татӑлма пултарӗ. Ҫак кунсенче унта пурӑнакансемпе Сергей Артамонов тӗл пулчӗ. Ҫатракассинче 450 ытла кил-ҫурт, унта пурӑнакансен йышӗ те самай. Вӗсем нумай ҫул шыв пулманнипе асапланаҫҫӗ. Хуларан ятарлӑ савӑтпа турттарма, лавккаран туянма тивет. Выльӑх-чӗрлӗхе, пахча ҫимӗҫе пусӑ шывӗпе шӑвараҫҫӗ. Алина Викторовна палӑртнӑ тӑрӑх, шыв ҫуккипе выльӑх та усрама пӑрахнӑ. Ял халӑхӗ хуларан илсе килет шыв канистрпа или ҫӑл чавса. Шӑл вара ҫӑлтан шыв вара ӗҫме юрамасть. Ӑна этот шӑварма анчах каять, выльӑх-чӗрлӗх пӑхма каять. Проект тунӑ, госэкспертиза тухса халь туса паратпӑр терӗҫ, кӑҫал тума пуҫлатпӑр терӗҫ. Ҫӑл шывӗ те тутлӑ мар теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫавӑнпа 2013-мӗш ҫулта ку енӗпе пӗрремӗш проект хатӗрленӗ. Тепӗр ултӑ ҫултан хутсене ҫӗнетме тивнӗ. Шыв кӗртмелли, каяшсене юхтармалли пӑрӑхсене уйӑрма тивнӗ. Проекта хатӗрлесе ҫитернӗ. Ку пуҫарӑва республикӑри адреслӑ инвестици программипе пурнӑҫласшӑн. Шупашкар тӑрӑхӗн администрацийӗпе республикӑри строительство министерстви килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Кунти туса хунӑ водонапорный башня вӑл хальхи кивӗ микрорайонсене ӗнтӗ шывпа тивӗҫлет, тивӗҫлентерет. Ҫӗнӗ микрорайонсенче шыв ҫитмест паян. Ҫавӑнпа ҫак проблемӑпа вӗсем пӗлтӗр ыйтса тухнӑ хыҫҫӑн республика ертӳҫи патне Олег Алексеевич Николаев патне Олег Алексеевич сразу хушу пачӗ укҫа уйӑрса пама. И кӑҫал 36 миллион хыснара пӑхса хӑварнӑ. Шупашкар муниципаллӑ округӗн ҫитес вӑхӑтра тӗрӗс подрядчик тупса, контракт заключать туса ҫак ӗҫе пуҫарса ярса хӑвӑртрах икӗ-виҫӗ уйӑх хушшинче, ну сивӗсем кайиччен точно ҫак объекта хута ямалла. Лапсар ялне те кӑҫал ҫӗнӗ сӗм кӗртесшӗн. Сергей Васильев ытларах ҫуран ҫӳреме кӑмӑллать пулсан та ыттисем пекех пысӑк шанчӑкпа пурӑнать. Ялта ҫул всегда кирлӗ. Лапсар ял тӑрӑхӗнче 5 ҫула юсаҫҫӗ, вӗсенчен иккӗшне туса пӗтереҫҫӗ ӗнтӗ. Роза хӑҫан ҫул пулать пӗрмай ыйтаҫҫӗ лавккаҫран. Ҫавӑнпа вӑл кунти ӗҫ-хӗле тимлӗ сӑнаса тӑрать. Пурӑнма питӗ аван, хулапа ҫывӑх ял, ял пирӗн. Хулана кайма та, хоть хулара та, ялта та, ялтипа хулари пӗр пекех туйӑнать пурӑнатпӑр. Шыв пур, газ пур. Таса такӑр ҫул кӗтетпӗр, машинсем ҫулса ан ҫӗмӗртчӗр. Машинсем кунта питӗ нумай кӗреҫҫӗ, тухаҫҫӗ. Ҫав фабрикӑна каяс мӗнӗпе мӑн фурӑсем кӗрсе нумай тухса кӗрсе каяҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ку тӑрӑхра пурӑнакансене малашне те хастар пулма, кашни ӗҫ-хӗле тимлӗ сӑнама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Николай Скворцов.